Ysgol Glancleddau, rydyn ni'n hyfryd Gymraeg ac rydyn ni'n gwneud llawer o weithgareddau tu fas i'r ysgol hefyd fel... Ni'n gwneud chwaraeon, rygbi, pêl-droed criced, tennis, eisteddfod, cyflwyniadau dramatig, ymson a hefyd cwis lyfrau mae gen i siawns i fod yn y tîm cwis lyfrau hefyd. Mae tri ohonyn ni yn capteiniaid i tai yr ysgol a fel capteiniaid ydyn ni'n annog plant eraill i siarad Cymraeg yn y coridorau, yn y dosbarth a tu mewn a tu allan i'r ysgol. Un ffordd arall lle ydyn ni'n annog y plant i siarad Cymraeg yw trwy ddarllen i fynd yn Cymraeg. Yn ddiweddar, ddeithon ni brig yn y cwis lyfrau sydd yn gystadleuaeth dros Gymru i gyd. Ddeithon ni'n gyntaf yn trafod ac yn ail yn y trafod a'r cyflwyniad. Mae'r Cymraeg mor bwysig i ni ac rydyn ni'n mynd i dal at i siarad Cymraeg yn ysgol y Preseli. Mae'r Cymraeg yn hynod o bwysig i ni, a rydyn ni'n cael llawer o cyfle yn yr ysgol yma i gwneud gweithgareddau trwy gyfrwng y Gymraeg. Helo, Mrs. Iorwerth ydw i, a fi yw athrawes gwyddyn 6 eleni. Mae'n bleser mawr gen i bod nhw wedi cael unwebu eleni ar gyfer Gwobr Shwmae, os maen nhw'n heiddi fe. Maen nhw wedi gweithio mor galed dros y flwyddyn. Maen nhw mor barod i gyfrannu mewn unrhyw fodd dros yr ysgol. Dim ond gofyn sydd rhaid a maen nhw'n na. Maen nhw'n griw arbennig, maen nhw'n griw ffantastig. Maen nhw wedi gwneud lot dros yr ysgol, fel ydych chi wedi clywed eisoes. Maen nhw'n ysteddfod, cwis llyfrau, cyngherddau. Maen nhw wedi bod yn rhan o ganu mewn core ac ymestyn y Gymraeg wedyn i'r gymuned ehangach drwy y cyfraniad yn y gweithgareddau yna. Maen nhw'n griw ffantastig a maen nhw'n heiddi cael eu cymeradwyo. Wel, Ali Davies, dwi pennaeth Ysgol Gymraeg Glancleddau a mae'n bleser i fi i gefnogi ymwebiad y criw arbennig sydd gyda ni'n wedi'n 6 eleni ar gyfer Gwobr Shwmae. Wel, o'n i'n clybwyll i ni'n teimlo bod grŵp arbennig dyn ni'n yn mwyddi'n 6. Mae'n rwy'n cyfrannu llawer iawn yr ysgol dros y blynyddau. Mrs Griffiths eisoes wedi sôn am ei cyfraniad o'n yr ysteddfodau, a beth mae hynny'n neud, wrth gwrs, yw deffro o wybyddiaeth rhieni yn diwylliant Cymraeg. A ni'n ffodus iawn o'r rhieni bod nhw'n bodlon yn cefnogi ni, a cefnogi'r plant pa bo eisiau mynd yn o'r ysteddfodau lefnau Cymru, yw dwi'r. Mae'r ysgol, wrth gwrs, yn ysgol Gymraeg, a dwi'n teimlo bod y criw yma sydd gyda ni wedi bod yn siapl ddau weddill yr ysgol eni. Achos maen nhw'n hannog y disgyblion i siarad Cymraeg trwy fel o'r bwyllgorau ddechrau, wrth gwrs mae'r bwyllgor mental y busnes, dyna ni mae'r bwyllgor eco a mae'r cyngor ysgol i hunan. Ond maen nhw wrth i bob dydd lle wedi gwir yn annog yr ail lleia i ddilyn y siapl nhw. Un peth ni wedi bod yn geisio datblygu leni yw gallu darllen y plant. A mae'r criw mwy wedi'n wych wedi gwneud cyfraniad gwerthfawr iawn hwnnw. Maen nhw wedi bod mewn lawr i'r dosbarthiadau cyfnod sylfaen yn annog y blant i ddarllen a darllen gyda'r blant trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae wedi bod pwysig iawn wrth gwrs i'r rhai mae'r Gymraeg yn iaith newydd iddyn nhw. Mae'n y glwb darllen wedi sefydlu mwy wedi'n wych, clwb darllen y gyfer y bechgyn i hwnnw. Mae hwnnw wedi bod llwyddiant mawr hefyd. Un i'r ysgol Gymraeg wrth gwrs, a un annog y blant i siarad Gymraeg ar bob cyfri, mae'n dod o'r trefnu Saesneg, nell dros 90% o'n nhw. Ond dwi'n credu bod ni'n llwyddo i greu ethos Cymreigaidd iawn yma. Mae lot o'r clod am hynny i'r grŵp sy'n gyda ni flwyddyn 6. Fel ych chi'n gweld tu ôl i mi, mae yna siart ar y wal. Mae yna darian wythnosol i'r dosbarth sy'n siarad mwy o Gymraeg yn ystod yr wythnos. A fi'n gweld yn iawn, flwyddyn 6. Flwyddyn 6 yw'r dosbarth sy'n ar y blaen ar hyn o bryd. Felly mae nhw'n heiddi clod am hynny hefyd. Shwmae, Lucy Griffiths, dwi cadeirydd y Corff Llywodraethol yn Ysgol Gymraeg Glancleddau. Hoffwn ni cefnogi yr ysgol yn yr cais yma, maen nhw wedi cael ei enwebu ar gyfer y Gwobr. Mae'r ysgol i gyd yn fy marnu yn heiddi y Gwobr. Mae'r ethos Gymraeg yn yr ysgol yn arbennig o dda. Yn enwedig gan fod nifer fawr o'r plant yn dod o teuluoedd Saesneg, fysa chi ddim yn gwybod hynny o gwbl, ar draws yr ysgol mae eisiau gwmynt o Gymraeg. Mae enghreifftiau hynod o dda eleni yn benodol,
Aeth yr ysgol i'r ysteddfod mewn nifer o gystadleuaeth, yn benodol gyda'r Domsa Gwerin, ac aeth flwyddyn 5-6 ar y lwyfan, a daeth nhw'n trydydd yn gyfan gwbl, a ni'n mor falch ohono nhw. Trwy gystal y ysteddfod, oedd y plant yn siarad Gymraeg ei gilydd, oedd yr ethos gryf iawn gyda'r grwpiau oedd yn cysadlu. Roedd gennym ni plant hefyd yn llyfaru a grwpiau disgo, creadigol yn gynrychioli i'r ysgol. Hoffwn i hefyd sôn am yr cwys y llyfrau. Naeth yr ysgol roi sawl grŵp mewn i'r cwys llyfrau eto, a naeth nhw gyd yn dda iawn, ond arbennig grŵp flwyddyn 6. Naeth nhw mynd drwyddo i'r rownd terfynol, ac fe nillon nhw yr rhan trafod a daeth yn trydydd yn yr cyflwyniad. Rydyn ni'n mor farch yn benodol o'r grŵp trafod, oherwydd mae'n cynrychioli geirfa eang, yr ffaith bod nhw'n gallu trafod holl nifer fawr o bynciau a trafod cynnwys y llyfrau yn manwl ac yn hawdd, really. Ein yr wyddair yw gweithio'n gyda gwein a swn Gymraeg yn y clust, a rydym ni'n credu eleni bod y plant wedi dod ar yr wyddair yna i fyw. Rydym ni'n clywed y Gymraeg yn bobman a maen nhw'n adlywyrchu yr ethos dyn ni eisiau creu, a felly maen nhw'n heiddi'r Gwobr. Ysgol Glancleddau, gweithio gyda gwein a swn yn y Gymraeg yn y glust. Rydyn ni wedi ymgorffori ar arwyddair yr ysgol hon yn yna. A rydyn ni'n credu'r grif mae'n hybu'r Gymraeg trwy'r ysgol gyfan. Pleidleisiwch!